Oto kessú kessú kúcir hóbor eriya. Ebong sára din, sára bosór ferecani fúna táikkon né. Ferecani dur gorí féla, añárattú ferecanir hóbor óileyo, fottíkki zati báinor hoité ferecanir hóbor ebbare no hoibá. Kúcir hóbor hoibá de. Koumoré cánti do, koumoré kúci do. Ó Rohingya zati báiyain. Ó báiyain, ze durot abas fúne durot híinoré hoidé, ki social media buli, YouTuber báiyain de buli hóbor hoiya lekaleki goré de báiyain. Fottíke báiyain de añárar koumoré ferecanir hóbor hoi rakká, koumoré ferecani no félaiyó. Koumoré ferecani no félaiyó. Koumoré ferecani félaiyó de, ehón hoó de monor bage na, monor bage na háite, monor bage há hoó de, ehón añára talibot fori giyói goi. Ar añárar koumoré no hoiyó híin. Honó guccá gorí hoiddé no báiyain, kúci gorí hoiddé. Koumoré no hoibá de, ferecanir hóbor, dukkór hóbor no hoibá. Óileyo moijjúm, no óileyo moijjúm. Mora foribó, foribó eddin no eddin. Lekin hókkan hoóizo, zeddúr fare eddúr toukid, heddúr koumolla buli kessú gal baijjai zai fare zao, kessú thiañ foicá di faro zo, soil fat di faro, faní di faro, ze zeddúr di faro heddúr diyóre zo. Báiyain, buzón niya? Lekin koumoré ferecanir hóbor hoiyóre hóbor no hoiyó. Beggín kúcir hóbor. Alhamdulillah, Allaye añáráre uggúa niyamot diyé, e niyamotor hodor añárattú buzá foribó. Añárar baf tarárottú zeddún duk faiyé, dada tarárottú zeddún duk fai aiccé, ar híyar añárar bordada tarárottú hondilla óiye tará hoi no fari. Añára dadar kissá lóti fúni di duririya. Dadar ttu lóti fúni, ar bafor ttu lóti fúni, añárar lóti, añárar fuaindor lóti eddúr nati futi eddúr aiccé diriya. Eçé añárattú honódin kúcir hóbor hoó de íba nái. Toóu aijja kiyólla añára hán asúm, ferecanir hóbor hoitám, aijja óile kúcir hóbor hoó, ba añárar koumoré mari félum né, ferecani hoó hoó. Incáallah, incáallah, biiznillah. Allattú ziyán niyot goré, Allah híyan de de, Allah bóle niyotor búka. Incáallah, añára decó faiyúm, añára bisaró faiyúm, añára raitó faiyúm. Ó báiyain, añárattú dec faile rait kiyólla ar? Añárattú dec lager de, rait no lager ar. Dec faile rait no lager. Buzón né báiyain? Maa tákite kiyólla hálaré maa dhahita? Maa dhahó. Hálaré maa dhaha no foribó, maa dhahite, maa tákite. Maa mori gilé hálaré maa dhaikkó. Ki hoóidde Rohingya zati báiyain buzíyo. Maa tákite hálaré maa no dhaikkó. Maaré maa dhakó. Maa mori gilé hálaré maa dhaikkó. Toóu íba moza laibó de báiyain. Buzón né? Eçé boóut zone boóut kessú hoór. ARSA endilla goijjé, ondilla goijjé, sendilla goijjé. Boóut zone boóut dhilla hoibó. Híin fúni no faijjum ar. Buijjó né? Mole age asté kula Háfez Solime hoór ehón. Háfez Solime age boóut kessú hoil. ARSAre fúlor moton gorí tuillíl. Yá hontí ki faiyé hone zane, hoçé thiañr fuska hoçé faiyé hone zane. Bec icca tin borator gorí, di borat mole ókkol besa zagói, thiañ loi. Ek borat táke de. Noóile tuáñra soó, zedún mole asé, híntí di borat besa zagói, ek borat mole ókkol tiki fare de, hók goróre, Allaré dhora de. Ar di borat besa zagói, thiañ loi, foicá loi. E foicá añárar buddí loi din dila. Misá gobá diya hoilé tará dibó, hotá hoilé tará hoibó, besa kina hóraf zinis gorá hoilé tará goríbo, nazaiz ar zonoré goríkka di biya gorá hoilé tará goríbo. Mani e surotot. Ek ek gín hoitó sailé boóut lamba thaim laibo bái, añí héddur thaim loi noó né, añáttu húdu motto surot hotá asé, añáttu ín huá forer. Koume kessú kúcir hóbor fa fán, kessú fúna forer fán. Hás gorí kemor bái endolla. Ze uggúa maincóre añára lan tan goijjílam, duwá Mog ók, militeri ók, duwá manúicor babute eriya. Hé duwá manúicor ifudir babute añárar uggúa musolman bái añára gurufór mazé lan tan goijjílam, boóut hotábattára hoilam, híbar biruddé. Ólekin zaibó goi, añí bái battí maf magi aiccí, añí honó hoi diyó no, tobó añí battí híbar ekkán sual goijjílam. Bái, 10 zone goillé gorók hosúri, ekzone goillé gorók, lekin fura Ruáingga hosúri goijjé. Tuáñre fura Ruáinggaye ki goijjé? Lan tan goijjé, monot duk diyé, hocco diyé. Híyanor torfótti añí tuáñlla, tuáñttú maf sair, házar házar maf sair, tuñí maf gorí diba, tuñí Allar wassé, Allaré saití, honíkor uzu no saiba, Allar uzu saiba de. Añí honó tuáñr rictadar no, tuáñr kessú no. Añí uggúa Ruáingga musolman, lekin tuñí Bangladecór óile ózikká óibo, tuñí uggúa musolman, añára bái bái. Añí tuáñttú maf sair, tuñí añárar koumolla kessú muúmikká hái mari zo hoilam. Tóile manúic óito fare, aró hozonor hoilde óito fare. Toóu añí fúinni íbar abas. Hóde tuáñra dui tin dinor bútore ekkán notija dekíba, fúniba. Zendilla hoil endilla óito fare, boóut zone fúinno no fúno, añí hoi no faijjum. Hoggúa maincé fúnit faro. Hoóde tuáñra dui tin dinor bútore ekkán ziníc hóbor fúniba hás gorí. Lekin íba yó hoitó saádde ekkán hotá, aññí ziyán ekkán goijjílam, yían tíya gorí aijjílam ham yían. Hoóde tuñí maf-magonor zoriya añár dil gámi aiccé, tóile aññí Allaré saiyóre tuáñre yó maf gorí dilam, koumoré yó maf gorí dilam. Tóile aññí Allaré saiyóre ki musolman duk faron hoiyóre musolmanolla ham gorí aññí ziyán tíya gorílam, ham yían abar ki goijjí, eri de félaiyí, salu gorí di. Toi íbaye hoóil, dui tin dinor bútore ekkán tuáñra incállah ekkán update noiya hóbor faiba enkor. Buzón né báiyain? Tóile alhamdulillah, óito fare aijja indi an kemor mazé soille dóittaré, kemot báiyain de asó de, tará kessú fúnile fúni, aññí dun báñgi suni no hoiyúm. Tuáñra óito fare zitará kemot asó, ítara mumkin faile fait faro, dekíle dekít faro, fúnile fúnit faro. Aijjar noiya hóbor, noiya updateor hóbor. Buzón niya? Tóile aññí aró Rohingyare yián hoitó saidde, hás gorí ekkán hotá yián hoitó saidde, manúic íbar babote. Añára de, onorá de beggíne ne, hom beggíne no goillé yó, hom 10-20 zon maincé goijjé añára. Hotá hoiddé endilla. Beggíne no goillé yó 10-20 zon maincé goijjé. Íbaré monot duk diyé, hocco diyé. Tóile ezzone goillé yó Rohingyaye beggíne goijjé fán, bála goillé ezzone goillé beggíne goijjé fán. Lekin bálagan hom uçé, buragan bicí uçé. Zeçé zaiba zo. Buzí faron né? Tóile hotá yián hoitó de añára manúic íbaré tiya dui tiya honóki dilam né, ekká mati aiccó sai. Ze manúiccúare añára dilot hocco dilam, monot hocco dilam, hé manúiccúare añára honíke ettór ekká ham gorí zadde, honíke duwá tiya 12 tiya dilam né íbaré, dóro bái, tuáñttú zeb hóssa lagibó, iín tuáñttú kessú kessú zagar mazé garí bára, mari bára, za kessú lage, híin lagibó, dóro, añárar torfóttu híin lo. Eén hoói añára honíke dilam né kena, hók hotá hoói aiccó sai, gurufór sáte tulí hoói aiccó sai, ói manúic íbaré aññí 1 tiya dilam, 2 tiya dilam, 10 lak tiyar hotá no hoiyér, bana 1 tiya 2 tiya dilam de hoói aiccó sai, héndilla manúic honnúa asé aiccó, honíke hoói fari mane hoói aiccó. Añára toó manúic íbaré hóraf hoilam. Lekin toó íbaye beggín bad diyoré ki Allaré sai, wajhi lillah, Allar wassé. Buijjó niya? Híbaye toó nohóibo ki, 10 mar 15 dhillán hoiré híbaye hé amikká buddí, ódode ham gorí diyé, lekin aijja ekkán kemor mazé ekkán cántir hóbor, kúcir hóbor. Toi báñgi suri nohoiyúm, incállah, na, tuáñra oneggán fúniba de. Héddur báñgi hoón na, zorur no, oneggán fúniba, dekíba. Deikkó de óit fare aijja. Aijja, óit fare 12 tarikor mazé deikkó de óinile óile óit fare. Hé, fúnile fúnit faro. Eddur, báiyain buijjó niya? Toi e manúiccúare de añára endilla goijjílam, honó uggúa maincór dilor mazé accíl né? Eçé bútore de añárar etó lidar ókkol asé, etó endilla ókkol asé, eéne manúic ókkol asé, honó uggúa manúice goijjé né, honó uggúa manúice deháiye né gorí, honó uggúa manúice endilla hóbor foóñsai faijjé né? Ó Rohingya zati báiyain, añára muúmikká ekkán noó sole de yían dei no fari. Añára ekkán muúmikká garí ók, noó ók, ze honó ekkán ziníc sole de, híyan añára dei no fari, añára ficcá thani loi aní, añárar adot, añárar fitirot. Aññí uddá hoiddé añára mani beggílin. Héçe tuáñre nohoi háliga, aññí háliga nohoi beggílin. Añárar fitirot yían, ó báiyain, Allar wassé añára uitare ítare les no thaniyoré. Walla, aññí sónguri hoi faijjum, ekkán añár dile mon fatol de, añára 2017 lóti e foijjonto aijja 2024 or noniya, añára zodi beggín ek unityt, ek ettefakot aitam, añára bisar faiya, añára decó faiya, añára beggín faiya, kemot táa no foitto, añára decót zeggún zai faittam. Hás gorí kemot asé de manúic, kemot etin táa no foitto, añára górot zai faittam. Illa añárar bútore hodún kiyanot gorí asé de, háin ókkol asé de, essát ikká hoibo, essát ikká hoibo, essát ikká no ziyán sole añára then dibo de, Mog barador maribo, military barador maribo, Rohingyare ducmon hoibo, iína. E iínolla buli no faridde. Haillafur bútore Kokilingor ekkán kilip duñrera. Añáre hoóde Mog bagille larái gorí de. Ibá hontú hoóide hoi faro né? Ibá thela foijjé de. Thela foijjé tolla te age bare rasta tuadde. E tuáñra biccác nozor falla. Tuáñra tele aró hoddin intezar goró, arekkán dehíba no, incállah. Incállah dehíba, Allah deháibo. Hono ekkán no ekkán tuáñra dehíba. Ibá Kokilingaye hotá yián hoóde añára Mog bagille larái gorír. Añára oinno manúicore hoirani no gorir, añára trading de fuain tuaidde, añárar fuain tuaidde. Ítar mar héçe te fuain hoçé biyai de, héçe ma asudor fuain, ítar te fuain asé né? Há? Allah rakí no faridde ar keén goittám. Tolla hoidde, ibá hítarore aiccé de kessú kessú boiyar baiye, hé to hoi faijje. Boiyar yián baiye de ekka ekka bicí no, aijjó nomuna ekka ekka baad de. Ó am tam zori zagói de híndilla gorí aijjó no, aba am tam zori zaibo de, biyut takka baibo de, híndilla gorí baibo uggúa. One yar ot faiba. Incállah dua goró fottike. Am zori de híndilla gorí boiyar baibolla dua goró. Insánot, insánolla abar am zoribolla no saiyó. Insánolla. Bangladecót hodún háin ókkol asé de, híinolla uggúa am zore de, añára yade boiyar hom baade aijjó boil zore de, am zori zagói de uggúa boiyar no bane, takka biyu takka baade, híndilla uggúa boiyar baibo incállah. Dua goró, fottike dua mago Allar hañsé, foriyad goró. Ek háin ókkolore Allar gozob, Allar gozob na dile hom boiyar, ibá baf hon. Buzón né báiyain? Tolla hoidde, etolla Kukulinga ibá firai diyé de. Honna, añára Mog bagile lorai gorí de. Hédin uggúa báiye hoilé, ya hoçé hom far uggúa bóle, ya, Bangladecór border, Bormar kule, uggúa bóle gura tuippa far asé. E añára mor tut tas hoggúa goijjé gorí hoda, añára hoda Mogle mari de hoiré bóle, ekkán abas ó dilóm, kintu no fúno, abar lon no fom, báibar mukkó zoban fúinnom. Tolla homodde incállah dehí bái tara, ehón rit buzí ki gá dua. Iya ekka ekka añára buwáiye, añára baziba asté asté aiyó.